Eto yn 80au, o'n i'n tynnu lluniau nifer o cwmnïau, siopwyr, busnesau bach dre. Dyma Johnny the Fish ar Cylibir Street, Stryd y Ffynon Haearn. Siop sydd yn bellach yn siop dillad isa menywod. Fi'n meddwl, Wendy's Laundry yw e bellach. Tipyn waniaeth rhwng gwerthu pysgod a gwerthu knickers yna. Ond Johnny the Fish, oedd yn paffiwr, oedd yn boxer. Mae yna llun mawr yn y fe ar y wal tu ôl y fe. Oedd yn champion boxer. Pwysau'r pli, wedi flyweight, pwysau'r pli, wy'n meddwl oedd e. Cymeriad. So mae gen nifer o rhain. Wi am ail gydio yn y cyfres yma, rhywbeth eleni, mynd rownd rhai o'r siopau sy'n bellach yn bodoli yn Aberystwyth. Creu cofnod o siopau annibynnol sydd dal efo ni yma yn y dre. O dan bygythiad mawr gan archfarchnadoedd a siopau cadwyn. Ond dwi am creu dathliad o'r ffaith bod rhain wedi goroesi mewn i'r ugeinfed canrif ar 20. Mart Aberystwyth oedd lawr yn Park Avenue, safle sydd nawr yn archfarchnad co-op gynt yn Summerfield. Roedd yn union y lleoliad hynny. Dyna lle oedd yn pwyso defed cyn iddyn nhw'n cael eu rhoi yn y peniau i'w gwerthu. A'r boi ar y dde, yna yw Aled Ellis, yr arwerthwr tai ac asiant. Edrych yn ifanc iawn, fi'n y llunau briodas rhai blynyddoedd yn ôl. Iawn. So, o'n i'n cofnodi, o'n mynd o gwmpas cofnodi pob math o bethau yn y dre. Pobl, sefyllfaoedd, gweithwyr. Nôl nawr, mlaen nawr, camu mlaen bron 20 mlynedd i rhai am lluniau diweddaru, o mwy o diweddaru. Llun gath ei comisiynu gan cronfa loteri fawr i rhoi yn i gylchgrawn big. I dangos gwahanol prosiectau mae'r cronfa loteri yng Nghymru wedi ariannu dros y blynyddoedd. Mae'r ddynes ar y dde, Ali Williams, yn dioddef o Alzheimer's. Ac oedd ei gŵr yn edrych ar ei ôl hi yn ei ffyn nhw a stad y gyfnos yn mythyr. Ac pob wythnos am rhyw 2 awr, oedd Cath Owen helpwr yn dod mewn. Jyst i rhoi bach o amser hamdden i Neville, i fod cymryd mas i cael peint neu ddwy yn y clwb. Ac jyst i cymryd chydig o'r pwysedd oedd ei ysgwydd gofalwr yna. Oedd llun yma, meddwl llun yma'n llun positif, yn dangos bod bod hi'n dioddef o Alzheimer's, mae'n dal o na bach o spark yna, weithiau. Mae'n peth blawhus i weld rhywun sy'n dioddef o Alzheimer's, achos does dim byd tu ôl y llygad o gwbl. Dyna Granville yn glanhau i'w wraig ar ôl bwydo cynno iddi hi. Oedd hi'n yn y ddau nhw yn ei 70au, mae fe'n 74, hi'n 73. A mae'n mynnu peidio rhoi hi mewn catref, oedd hi moyn cadw hi adre. Mae'n byw mewn tŷ bach, bungalow bach ar y stad. Dyn dewr iawn, Pwy'n arall sy'n dewr, nath cwmni Remploi, comisiynu fi jyst cyn dolyg, i tynnu llun o'r merch ifanc yma yn ei swydd gyntaf hi ar ôl gadael coleg. Mae'n amlwg, mae hi'n paraplegic, mae'n methu defnyddio coesau hi, mae'n mewn cael olwy, a mae'n gweithio yn y swyddfeydd newydd y cynulliad lawr ar Boulevard Saint-Brieuc. Yn ogystal ag tynnu lluniau a'r comisiwn, wi hefyd, fel nath Wil Grybwyll, wi hefyd yn cynnig ac yn cyfrannu lluniau i asiantaethau na llyfrgelloedd ledled y byd yn Lloegr, Cymru ac yn Sbaen. A gyda rhai o hyn, wy'n set y pethau lan, wy'n creu llun mwyn darlunio sefyllfa, mwyn darlunio rhyw fath o crisis cymdeithasol. A hon, tynnu llun yma 2 flynedd yn ôl,
pan oedd ymwysodiadau gyda cyllill yn peth cyfredol iawn ac cyfarwydd iawn yn y newyddion. So yn moyn wneud llun oedd yn gallu cael ei ddefnyddio i mynd gyda erthyglau am y fath yma o digwyddiad. A dwi'n defnyddio model proffesiynol, talu I fe, a wedyn cael y hawl I ddefnyddio llun yma yn pob math o sefyllfaon. So weithiau, wi yn gwario ar fy hunan mwyn creu lluniau sydd wedi cael ei gwerthu wedyn nes ymlaen I cwmnïau, I papurau newydd, I cylchgronau, I gwefannau ac I llyfrau. A bellach mae gwerthu lluniau trwy llyfrgelloedd yn cyfrannu tua treian o incwm I bob flwyddyn. So wy'n llai dibynol nawr nag o'n I ar comisiynau uniongyrchol gan cylchgronau. A mae hwnna'n rhoi y rhyddid I mi I wneud bach mwy o arbrofi gyda math o lluniau wy'n tynnu a creu lluniau wi am tynnu, hytrach wneud trwy lluniau just mewn ymateb I gofynion cleiant. Eto, un llun arall, dyna sy'n lwyd fy hunan, eto model proffesiynol, yn crio mewn y dagrau yn llifo lawr I gwyneb hi. Oedd ddim yn crio go iawn, mae'n actor, mae'n perfformio. Ond mae fath o lun fel hyn yn gallu cael ddefnyddio mewn erthyglau am iselder ysbryd, gylaru, colled, lle mae chi'n methu defnyddio llun o person go iawn yn sefyllfa yna, ond trwy defnyddio model, trwy wedi cytuno I llun mae'n cael ei dynnu, chi'n gallu mynd mewn I erthyglau am be mae'n galw sensitive issues. Heb poeni am y caniatad, ac yn hi wedi cael ei caniatad up front yn barod am I ffi hi. So eto, llun tynnu si yn fy studio newydd fi ar Moor Lane, mynd I studio bach rhwng Stryd Cambria ac rhodfa Alexandra. Mae 'na lôn bach gul tu cefn a mynd I studio fyna sydd ond canllath o'n tŷ hi.